Felly, dyma'r rhan 4 o'r fideo. Adolygu papur 1 ar gyfer yr arholiad haf 2018. Mae Jess yn gweithio ar 8 llawr mewn bloc swyddfeydd, i fynd fyny i'r swyddfa yn y bore ac i ddod lawr ar diwedd y dydd. Mae'n defnyddio yna yr lift neu'r grisiau. Y tebygolrwydd bod hi'n defnyddio'r lift i fynd fyny ydy 10.8. Y tebygolrwydd bod hi'n defnyddio grisiau i ddod lawr ydy 10.4. Does dim gwahaniaeth. Yr rheswm maen nhw'n dweud mae'r mynd i fyny a dod lawr yn digwyddiadau annibynnol ydy do ddim yn dibynnu be mae'n gwneud. Os di ddim yn fyny yn y lift, diolch yn golygu bod hi fwy neu llai tebygol o ddod lawr yn y lift. Felly, bob tro mae gennym fi diagram cangen, mae'r canghena angen adio at 1, felly mae hwnna angen bod yn 10.2. Mae hwnna angen adio at 1, felly mae hwnna angen bod yn 10.6. A achos bod nhw yn annibynnol, dyna dim gwahaniaeth, mae'r cangen gwylod yn mynd i fod yr un peth. Felly, un peth dwi wedi awgrymu i chi wneud ydy gweithio allan diwedd y canghena yma rwan cyn ateb y cwestiynau ar gwylod y papur. Does na ddim marciau am wneud hyn rwan, ond wneud o helpu ni neu hyn. Felly yn fan hyn, dwi'n mynd i wneud 10.8 lliosi fod 10.6. 8.6 yn 48. Fan hyn, dwi'n mynd i wneud 10.8 lliosi fod 10.4. Sydd yn 10.32. Fan hyn, dwi'n mynd i 10.2 lliosi fod 10.6. Yn 10.12, ac yn fan hyn, dwi'n mynd 10.2 llias fod 10.4 sydd yn 10.18. Os da chi beth eisiau checio, mi ddyla heina adio i wneud un cyfan. A dwi'n gweld 48 adio 32 yn wneud 80, mae heina'n 20, felly mae gen i fi un cyfan. So, cyfrifwch y tebygolrwydd bod Jess yn defnyddio'r lift i fyny a'n defnyddio'r grisiau i fynd lawr. So'r lift i fynd fyny ydy ffordd hyn, a'r grisiau i fynd lawr ydy ffordd hyn, felly dwi wedi cyrraedd yr ateb yna. Felly'r ateb ydy just 10.32. Peidiwch y poeni bod yna 2 farc am y gweithio allan fan hyn, mi wneith yr arholwr jecio eich llun chi. So os da chi wedi sgwennu na lliosi da chi'n trio wneud, ond da chi wedi gwneud cangymeriad efo hynna, mi gowch chi dal y marciau. So fydd yr arholwr yn jecio beth da chi wedi wneud. Rhan C. Cyfrifwch y tebygolrwydd nad yw Jess yn defnyddio'r lift wrth fynd i fyny yn y bore nac wrth ddod lawr. So ddim yn defnyddio'r lift o gwbl. So ddim yn defnyddio'r lift yn golygu defnyddio'r stair. Felly, stair defnyddio'r lliw gwahanol. Ddim yn defnyddio'r lift ydy hwnna. A ddim yn defnyddio'r lift ydy hwnna. Felly, hwnna ydy'r rhif ddim defnyddio. Felly, 10.8. Cwestiwn tebyg ydy cwestiwn 11, ond efo un peth yn wahanol, mae hwn yn bwysig. Y tebygolrwydd bod Daisy yn gwisgo breichlet 10.7. So, Daisy yn gwisgo breichlet 10.7. Y tebygolrwydd bod Daisy yn gwisgo breichlet ac neclis ydy 10.63. Hynny yw, neclis, breichlet a neclis, hwn yn 10.63. Wel, dwi'n gwybod na'r ffordd i weithio hwn allan ydy 10.7 lliosi efo rhywbeth yn y 10.63. Wel, hwnna angen bod yn 10.9, felly mae rhaid bod hwnna'n 10.9. Wedyn, mae'n dweud fi bod yn annibynnol. Dargyfyddwch y tebygolrwydd bod hi'n gwisgo neclis, wel dwi'n newydd wneud hynna, 10.9. Eto, mi nhw'n chwilio am gweithio allan, ond os di well gynnwch chi, mae'n rhaid i sgwennu hynna. Rhan, cwblhewch y diagram cangenod. Felly, mae hwnna angen adio at 1, so mae hwnna'n 10.3. Mae hwnna angen adio at 1, felly 10.1. Mae nhw'n annibynnol, felly mae hwnna a hwnna yn mynd i fod yn peth. A wedyn, dwi'n jyst mynd i orffen ben eisiau ddechrau. Mae hwn yn 10.7, llias yw 10.1, os dwi'n dilyn yn cangen. Sydd yn 10.7. Fan hyn, 10.3, llias yw 10.9. Sydd yn 10.27. Ac yn fan hyn, 10.3 llias yw 10.1 sydd yn 10.3. Just checio, so hwnna'n neud 70, so hwnna'n neud 30 arall, so mae hynna'n adio i wneud un cyfan. So mae wastad yn werth checio rhag ofn bod chi'n gwneud cangymeriad efo'ch lliosi. Darganfyddwch y tebygolrwydd ydy Daisy ddim yn gwisgo breichlet. So ddim yn gwisgo breichlet. So rhywun lawr ffordd yma. A hefyd ddim yn gwisgo neclis. Ddim yn gwisgo neclis. So mae'r ateb jyst yn 10.3. Cofiwch, os oes y gwestiwn yn dofynu lle mae yna 2 cangen gwahanol, hynny yw, so mae'n gofyn y cangen yna a sy'n gallu dilyn y cangen yna,
yna chi'n adio'r ddau cangen at y gilydd. Dyw heb ddigwydd yn yr enghreifftiau yma, ond so fe yn gallu digwydd. Datrys hafaliadau. Felly, mae datrys yn golygu bod fi eisiau ffeindio beth i gwerth y llythyren, felly yn y diwedd dwi eisiau cyrraedd a equals rhywbeth. Dwi ddim yn licio bod yna a ar ddwy ochr fan hyn felly, chos dwi jyst eisiau a ar ochr yma. Felly dwi'n mynd i gael gwared o un o'n nhw. Yna llai o'n nhw i gael gwared o fan hyn, felly dwi'n mynd i tynnu 2 a. Os dwi'n tynnu 2 a ar ochr yma, mae di mynd. 2 a tynnu 2 a, mae di mynd. Mae gen i fi just 34 ar ôl. Os dwi wedi tynnu 2 a ochr yma, mae gen i fi 6 a ar ôl. Rwan, dwi eisiau a ben y hun, felly mae'r adio 7 mewn ffordd. Felly, dwi wedi dynnu 7. Mae'n golygu, adio 7 tynnu 7, maen nhw'n canslo gilydd allan, felly mae gen i fi just 6 a ar ôl. 34 tynnu 7 yn 34 tynnu 7 yn 27. Felly, dwi lawr i just un peth ar ôl sy'n stopio fi gael a equals. Felly, dwi angen cagwared ar 6 na. I cagwared y 6, mae hwnna'n sownd iddo fo drwy'r lliosi, so dwi'n mynd i wneud y gwrthwyneb, sef rhannu fy 6. Rhannu fy 6. Lliosi fy 6 rhannu fy 6 yn canslo allan. 27 rhannu fy 6, ond di hwn ddim yn gweithio allan yn rif neis iawn. Bosib iawn bod hwn yn dod o bapur hefo cyfrifiannell, ond nhw'n ei drio fo. 27 di rhannu fy 6. 6 mewn i 2, di o ddim. 6 yn mynd mewn i 27. Wel, tabl 6 ydy 6, 12, 18, 24, 30. So, dwi wedi cyrraedd 24, so 1, 2, 3, 4. Hefo, dwi wedi cyrraedd 24, yn gyrru 3 ar ôl. Felly, dwi'n mynd i galw y 27 yma yn 27 pwynt dim, achos mae bob prif yn pwynt dim, fydde, ychwanegu gymaint o zeros a dwi angen. 6 mewn i 30 yn 5 gwaith. Felly mae'r ateb yn 4.5. Cwestiwn 13, mwy o ddatrys hafaliadau. Rhaid syml i ddechrau. Dwi eisiau cael gwared o adio 3, felly dwi'n tynnu 3. Felly mae x yn 16. Un marc ydio, does yna byth marc am hwnna, ond mae'n... Dwi jyst yn dangos bob dim gan bod fi'n neud hwn. Felly, sa x yn 16 yn hen ddigon i gael yr un marc. Mae hwnna'n lliosi fy 3, so dwi'n mynd i rannu fy 3. Eto, does dim rhaid i chi ddangos gweithio allan fan hyn, chos mae'n un marc ydio. Felly mae x yn 18 rhan efo 3 yn 6. Mae hwnna'n rhan efo 7, so dwi'n mynd i gwrthwyneb sef lliosi fo 7. Mae x yn 8 fo 7 yn 56. Mae'n hyn, mae yna 2 farc, so felly mae angen chydig bach mwy o weithio allan. Dwi eisiau cael gwared o'r adio 5, so dwi'n mynd i dynnu 5. Felly mae 3x yn 12. Cael gwared o lliosi 3, so dwi'n mynd i rannu efo 3. Felly mae x yn 4. O ran y marciau, sy'n yna farc am 3x plus 12, marc am x yn 4. Ond os ydych chi'n cael yr ateb cywir, ydych chi'n cael y marciau i gyd. Cwestiwn 14. Oedd gen Mr Williams 10 planhigyn tomato. A dyma faint o tomatos gafodd o oddi ar bob planhigyn. Dwi eisiau gweithio allan y cymedr. Cymedr yn golygu adio bob prif rhannu fo faint sy'n yna. So beth cyntaf dwi'n mynd i wneud ydy wneud chydig bach o adio. 42, 37, 48 a 34. Na i adio heina gyntaf. Felly mae gennym fi 10, 21, 4, 5, 6, 7, 14, 15, 16. So mae gennym fi 161. Na i adio rai nesaf. 44, 41, 39, 42. 4, 5, 14, 15, 16. 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16. Gwyd 166 o fanna. A'r ddau ola, 38 a 45. 8 a 5 yn 13. Mae hwnna yn 8. Felly gyd fe gilydd, mae gennym fi 161 a 166 a 83. 7, 8, 9, 10. 6, 12. 20, 21, 410. Cymedr ydy cyfanswm bob prif rhannu efo faint o'r rhifau sydd yna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sydd just yn 41. Checio, 41,
Mae hwnna'n edrych yn canol yr rhifau. Mae gen i fi rhai rhifau'n fwy, rhai rhifau'n llai. So mae hwnna'n neud synwyr. Mae wastad werth checio bod eich cymryd chi'n synhwyrol. Canolrif yn golygu bod fi angen rhoi nhw mewn trefn a wedyn ffeindio'r un sy'n canol. Felly, dwi'n mynd i groes yn off wrth fi fynd. Gyda fi 34 ydy'r lleiaf. Wedyn mae gen i fi 37. Wedyn mae gen i fi 38. 39. 41. 42. 42, 44, 45, 48. Just checio, oedd gen i fi 10 rhif fan hyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dwi heb fethu rhif allan. I weithio allan y canolrif, dwi eisiau'r un sydd yn y canol. So, neu groesi dechrau diwedd, groesi dechrau diwedd, groesi dechrau diwedd, groesi dechrau diwedd. Mae gen i fi 2 rhif yn canol, so'r canolrif ydy canol y canol, sef 41.5. Modd ydy'r un sy'n digwydd mwyaf aml. Wel, dwi'n gweld o'r rhestr i fan hyn, mae 42 yna dwywaith, felly 42. Yr haf nesaf, mae Mr Williams yn bwriadu prynu mwy o blanhigion fel yr un uchod. Ar gyfer taledd, dylwn ni gael tua 41 tomato o blanhigyn. Rhowch reswm pa mae eich data yn dangos fod hyn yn gywir. Wel, y cymedr ydy 41. Mae'r cymedr yn dangos tua faint dylwn ni gael oddi ar bob planhigyn. Hynny yw, mae'r cymedr yn cymryd mewn I ystyriaeth faint sy'n ei gyd rhannu efo faint sy'n yna. So os oes am fwy, dwi'n rhannu efo, fysa yna fwy o tomatos, ond fysa ni'n rhannu efo mwy hefyd. Felly, mae'n neud synwyr y fysa ni dal yn cael 41. A wedyn, y cwestiwn ola, mae gen i fi 7 rhif, digid sengl, so dwi'n mynd mwy na 9. Canolrif y 6, a gymrediad y 8, a modd ydy 3. Felly, canolrif y 6 yn golygu bod yr rhif yn y canol yn 6. Mae ymrediad yn 8 sy'n golygu bod y mwyaf tynnu lleiaf yn gorau bod yn 8 a mae'r modd yn 3. So dwi'n mynd i roi 3 yna mwy nag unwaith. Dwi'n methu roi 3 fel rhif lleiaf oherwydd wedi hwnna yn neud y rhif mwyaf yn 11 achos mae 11 tynnu 3 yn neud 8. A mae wedi deitha fi bod nhw'n rhifau sengl. So dyna pam dwi heb roi 3 yn fanna. Felly mae rhaid bod gen i fi 2 neu 1. Os ydyn ni'n rhoi 2 yna, sa hwnna'n gorau bod yn 10. Eto, di hwnna ddim yn rhif sengl, felly mae rhaid bod gen i fi 1 a 9. Does dim gen i fi 3 sy'n digwydd mwy o aml, so dwi'n methu cael unrhyw rhif arall yn ailadrodd, neu fydd y modd yn 3 ac rhywbeth arall, felly mae rhaid na 7 ac 8 sydd gen i fi. A dyna ni.